Puniki, Ida. Titiang nunas kan kidik niki. Nggih. Napi wastane ya, niki titiang meled manah titiang melajah indik agama ten kenten, Ida, nggih. Niki ngeniang indik Kajang niki, Ida. Tatkala wenten pengabenan nika biasan kan wenten ngajum Kajang punika. Nggih. Nah, niki ring jaba puniki kari rancu puniki, Ida. Sapasira sane wenang punika ngianin Kajang punika. Punika taler niki wenten akeh jenis-jenis Kajang niki, wenten Kajang sari, Kajang napi setios nika ten titiang uning, nika jagi tunas titiang sareng Ida, napi binane Kajang sari sareng Kajang tiosan punika. Punika, Ida, nika tunas. Nggih. Sapuniki pancening. Maosan indik Kajang. Nika Kajang niki tan sida lepas ring kawentenan yadnya pitra yadnya. Pitra yadnya. Ten wenten ngaben ten madaging Kajang. Kenten. Kajang nika akueh pitung lirang akuehnyane. Tujuh jenis kenten. Tujuh undag liunnyane. Oh, tujuh rangkap. Nggih, tujuh rangkap akehnyane. Nggih, nggih. Nguda apa pitu? Nggih. Nika niasa sapta pitra. Sapta pitra. Nggih, pinaka sapta pitra kenten. Wus kenten, Kajang niki sujatinnyane sastra. Sastra sane wenten di angga sariraning manusa. Kajang punika. Kajang niki. Anggan manusa niki madaging 108 sastra tanpa tulis. 108 sastra tanpa tulis, dija bapa purun maosan kenten. Wenten Aji Tutur Saraswati. Wenten aksara wrastra, wianjana, rauhin mudre di awak sarira manusa. Aksara punika. Nggih, contoh bapa umpamane anak wenten sastra ana caraka gata mangaba swala pada jayanya. Ten kenten? Inggih. Wrastra. Inggih. Ah, nika ring putih ngati ngoyong. Na, ne nika wus kenten malinggih tas nika ana di nabi, na ne nika di nabi, nabi nika ring sisikan. Ca cekoking gulu diriki, di cekok boang niki. Tur selanturnyane rauhan ring nya. Nika sami wenten di angga sariraning manusa. Aksara punika. Aksara nika. Wus kenten benjangan nika maringkes dados dasa. Sang bang tang ang ing nang mang sing wang yang. Sang niki dadi sastra ngoyong di jantung, bang ngoyong di ati, tang ngoyong di ginjal, tur selanturnyane. Terus, terus keringkes-keringkes dados Sang Hyang Omkara. Nika tesih benjangan manusa niki mawit saking Omkara mula. Omkara sunya witing manusa wenten di jagat. Omkara mula nika. Omkara mula nika wenten ja Omkara tanpa tedong durinnyane. Angka tiga punika. Nggih, madaging Ardha Candra duurnyane madaging Windu, madaging Nada nika mesti Omkara mula, Omkara sunya nika wit manusa. Nggih. Nika manusa, pawakan manusa. Di ngajum Kajang niki, niki ngajum Kajang niki satmaka ngentenin ngemulihin Sang Hyang Aksara mrika malih kawitnyane kasangkaning dumadi dumun. Kenten nika benjang pang prasida amor ring asintya, mawali ring sangkaning dumadi. Ten jenak mati nika mapesengan amor ring asintya nyen pancening. Napi, Da? Jenak mati to padem ya adaane. Oh. Ten amor ring asintya, amor asintya niki perlu proses panjang, perlu ngaben, perlu memukur, perlu nilapati mara prasida amor ring asintya. Ten just bilang nak padem jeg langsung. Ten mungkin ngidang amor ring asintya ipun nak mara padem niki. Kenten nika kekeliruan di masyarakat nika. Sebut yang nulis di Nggih, wasa. Tuh padem bapa jani kenten nggih, kenten. Wus kenten, Kajang niki ne baos bapa kapitu wau. Nggih. Sibeten wenten alad Kajang, kasa kedas, kasa putih. Anu biasa punika, Nggih. Nggih. Wus duur nika wenten kain cepuk. Oh, nggih, nggih. Nggih, kain cepuk mapasang rika. Wus kenten wenten klakat Kajang. Oh, nggih, nggih. Plakat Kajang niki suangané plekutus nika. 18. 18 nika lambang Anacaraka gatra mangaba swala pada jayanya. Wrahasta punika. Nggih, wus kénten duur nika wénten sekajang, kajang sahananing kajang. Minab kajang saking kawitan, kajang pamijilan, kajang napi ja. Drika magenah. Duur nika wénten Kajang Sari. Duur punika Kajang Sari. Kajang Sari niki kajang pican wiku, niki mapejang Kajang Siwa. Oh, Kajang Sari niki. Nggih. Sekarang Kajang Siwa puniki. Nama lainnyané. Oh, oké. Dija Siwa, sira ja pamuput karya di pangabianan nika sesiwa. Oh, boya ja men cara mangkin di ring jaba kari. Oh, drika keluarga titiang masiwa, padahal ten wénten nak lingsir. Nggih. Kari. Ten wénten sulinggih drika, iraga ten naen mapanabian, ten naen mawinten, ten naen malajah, nika perlu tureksa basa, yapi tui suba biasa majalan. Da kaku kan kebiasaan, kan kénten. Nyanan berat raga ulian ngetohin kebiasaan kan, berat kan ngetoh kebiasaan. Nggih, nggih, nggih. Berat nika. Wus kénten duur nika wénten sejinah ukur kajang madaging jinah ukur pis bolong nika. Niki sané maajum. Nggih. Tebek kan jaum. Masuntik nika. Nggih. Wus nika wénten sarurub kajang duur nika. Si duur. Nggih. Niki mari, kajang niki dija sira né patut ngajum ten kénten. Nggih, nika sampun. Ten bapa né ngajum di griya kajang nika. Ten dadi puput di griya. Oh, ten dados. Ten okan bapa. Pang sing Sang Brahmana walaka di griya orin ngajum kajang. Sing ada Brahmana nika walaka pancening bapa sai ngorta. Nggih, nggih, nggih. Yén nak walaka dadi Brahmana mara ada. Nguda orang bapa okan bapa di griya Brahmana walaka banyak kagugu gis di masyarakat pang maan proyek 1 juta. To ngranang sujatin sing ada yén walaka dadi Brahmana wau wénten. Proses periksaan. Nggih, sing ada Brahmana walaka kénten. Nggih, nggih. Brahmana ngoyong di walaka meneng di griyan Ida Brahmana ada liu nika pancening. Nggih, nggih. Ah, kénten nika patut lurusin pancening. Biasa, ampun mawasan biasa. Biasa nika dénten janten patut. Kénten. Wus kénten kajang niki bapa umpamina sané muput karya pangabianan nika. Nggih. Karyan bapa kajang di griya. Napi ja manut sorohnyané, untengnyané yén sastra ten uning tiang soroh napi kadén Ida. Tiang nak masuk agama Hindu niki, wau niki dumun tiang orang non Hindu masuk Hindu. Universal niki. Universal. Tiang ngelah keluarga ke ngabian, no, dija liang tiang kajang kawitan. Nggih. Yén ada gén sastra ah, ang, omkara mula nika sastra ba mati pancening. Yén ang, ah hidup nika nak sangih kénten ang, ah sastrane yén padem ah, ang mabalik langit jak tanah. Ang ring luhur niki. Nggih, di langit ngoyong ang. Nika ciri pangabenan. Ciri sastra mati sampun. Ajeng nika gén bekal pragat sampun. Kénten. Mangkin puput sampun karyan bapa di griya kajang. Nggih. Ambil pancening sah. Nggih. Bakta ke kumahné ke ngaben. Nggih. Apan rika ke ngajum kajang. Nggih. Mamené Ida sulinggih mulai mapuja. Ngarga tirta di balai pawedan. Nggih. Ngarga tirta pangresikan. Puput seniki tirta pangresikan, mamargi tirta pangresikan. Niki mulai sadados ngajum kajang. Sira sané mungkah pertami niki, Dok? Sané ngajum kajang, buka umpamané ken jero mangku drika. Nak durung makudiang niki. Oh, sané jero mangku, sané mukak niki? Dados enten keluarga, nak durung makudiang kajang kantun kasa matulis niki. Oh, artosné ten titiang perlu niki mendak napi wasan Brahmana Walaka nika? Ten perlu. Nyén kelian raga berdaya gunakan. Oké. Mangku Merajapati untuk penghormatan. Oh, nggih, nggih. Nak durung makudiang niki. Resik sedumun niki. Antuk tirta pangresik. Nggih, bayakan, durmangala, prasta, pangulapan, lis balé gading, ngajum. Ngajum niki nganggén jaum 33, sing dadi lebih pancening. Oké. Nggih, 33 nganggon jaum. Jaum niki utpeti ken Ida Sang Sulinggih sané muput karya niki. Harus 33. Nggih, utpeti urip niki Ida dumun. Yén ten jeg ngawag jaum tukang jait nika dadosé. Mautpeti dumun antuk puja pangutpeti jaum niki. Wus kénten, Ida akéh keluargan tiangé. Ah, nggih, nika. Sing ada hubungné sebenarnya nika, mangkin éling niki. Gambar kajang saking sirah niki, saking cekok bong niki ngemenék gulu niki. Yén wénten guru rupaka kari urip mémé, bapa, pekak, kumpi, dadong. Seduur sané padem, kénten. Seduur sané padem niki genahnyané ngajum nyuntik. Nebak nika. Nggih. Uling cekok gulu bong niki kadi cekok ceking bangkiang niki, yén raga ngelah adi. Somah. Misan cenik-cenik, niki ipun kénten ngajum. Sebangsa seyam niki. Nggih, kénten. Wus kénten yén wénten oka, nak alit, rare, cucu. Nika kompiang uling ceking bangkiang kadi suku ragana dadi ngajum. Duur nika ten dadi. Nika keluarga sané madué tanggung jawab. Niki bekelé kan keluarga. Mangkin keluarga tiang akéh kudiang. Nah, nika, nika. Kan sampun majum telah telung asa telu niki jauh mah. Nggih. Tekep gén sedika ken tangan, oh, kénten. Kénten, kénten, nggih. Nika. Oh, niki mang doa masih. Kénten. Oh. Pang sing makerah jaum bénjang lebih uling nika, kénten. Nggih, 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 nggih. Telung asa telu nika kekuatan Sang Panca Déwata, kénten. Jumlah urip nika. Nggih, Betara Iswara mang lima, Betara Brahma mang sia, Betara Mahadéwa mang pitu, Betara Wisnu mang pat, Betara Siwa mang kutus, kénten. Nika bénjangan sampun kénten puput majum niki. Niki picang satirta pangurip antuk Ida Sulinggih. Uripa. Wus maurip, plaspas kan Ida Sulinggih wénten sebanten pamlaspas kajang. Oh, nggih, nggih. Wus maplaspas, pasupati kan Ida Sulinggih. Pasupati wau maringkes, maringkes niki sastra plekutus niki dados siki. Oh, kénten. Nggih, kénten. Oh. Tan wantah nak ngaput kajang yén sumping, nak kaput té. Kénten. Ringkes, ringkes. Ya, ya, ya. Maringkes kajang niki, puput seniki, unggahné seduur layuan tunggalé drika. Nggih, nggih. Nah, nika mawinan bénjang pungkur, kénten pamargi ngajum kajang. Mangda sayan-sayan uning iraga nguda ngajum kajang, nyén ngajum kajang, dija patut ngajum kajang, leng suud memelihara belog, leng mulai melajah, sing lek pati melajah, da lek ngaku sing bisa, kénten. Niki pengetahuan baru untuk titiang niki. Nggih, generasi muda harus melajah niki. Nggih. Tidak masuk neraka belajar. Nggih. Bapa nak tua, tua umur. Nah, kanggo orin ngemah yéh gén ya. Nggih, nggih. Kénten. Niki riwau niki Ida napi wasan pét pradé puniki Ida. Niki kan dulu Ida polih nyobiang indik tandang mantri, kumandang mantri, lan napi sané malih saking. Nggih. Niki titiang. Pét pradé puniki, niki pertanyaan titipan sebenarnya niki. Tatkala puniki misal pangabénané punika mangkin padem, bénjangné niki jagi kabén ten kénten. Nggih. Malih niki nunas napi wastané tirta panembak wengi-wengi nika. Harus napi punapi punika? Satunggil pangabénan harus wénten tirta panembak. Harus berarti. Harus. Ten wénten pangabénan ten wénten tirta panembak, dija polih yén demen mabalih wayang. Nggih. Bapa nak ten dadi dalang. Nggih. Ada tesné Bisma Antaka adané. Napa ini kok itu? Bisma Antaka pademné Begawan Bisma. Oh. Ditu manitiasa ada pepaga, ada tirta panembak, Arjuna nembak, tes. Medal toya di samping Begawan Bisma, niki tesné dadi tirta panembak bénjangan di gumi Hindu Bali. Oh, nika filosofi. Nika dari nika itihasa nika ngajin. Nguda Begawan Bisma ngoyong duur panahan nika mawinan layuan ngoyong duur pepaga ngambang. Oh. Nika né mamargi. Kénten. Nggih, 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 nggih. Nika harus ngarih tirta panembak saking sentana nganggén payuk kekalih. Nggih. Mabenang selem siki, mabenang barak siki, kénten. Biasa ring telabah nika. Nggih, ring toya membah, kénten. Nika membah kaja nang kelod, kénten. Oh, nggih. Apan ané selem alih kaja nang kelod salud, ané barak uling kelod nang kaja, niki pitangka Brahma, niki pitangka Wisnu, niki dados mémé, niki dados bapa bénjangan, niki nguripin manusa. Kan kénten nika ngawin wénten manusa di jagat. Oh, kénten. Kénten filosofi. Nggih, nak ngabén api ya harus wénten tirta panembak. Oh, nggih. Nggih. Nika ten meli kén tukad nika. Nggih. Ampun penting ilangné, ten penting dagingé, pang ten kénten bénjangé. Nggih.